Парламенты сӕрдар Гасситы Петр йӕхимӕ райста хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы. Дыууӕ къухдариуӕггӕнӕг къабазы куысты бынат ис ахӕм фарстатӕн, кӕцыты хъӕуы иумиаг тыхтӕй скъуыддзаг кӕнын. Зӕгъгӕ, иумиаг куыст здӕхт у адӕмы цардуагӕй ратӕдзгӕ фарстатӕм ӕмӕ уыдон ӕнтысджынӕй аскъуыддзаг кӕнынӕн гӕнӕн ис, кӕд ӕмӕ уа хицауӕггӕнӕг къабӕзты хсӕн кӕрӕдзийы ӕмбарынад. Ахӕм фӕндон бахаста йӕ райдианы паддзахады сӕргълӕг Бибылты Анатоли дӕр. Одним из главных, одно из главных заявлений нашего президента, когда он шел на выборы, значит, это было то, что он считал необходимым, чтобы все ветви власти работали в полном взаимодействии. Проблем еще очень много, которые нам с вами предстоит решать. И без полного взаимодействия, которое я с большим удовольствием наблюдаю в случае с вами, я думаю, что у нас ничего не получится. Поэтому еще раз вас благодарю и будем вместе продолжать встречаться, работать. И как вы подчеркнули, совершенно верно, не только на уровне председателя парламента и премьер-министра, а, разумеется, на уровне подведомственных нам структур, их начальников, их рядовых сотрудников. И только в таком полном взаимодействии, в полной консолидации мы сможем решить те проблемы, решение которых наш народ сейчас от нас ждет. Хицауады сӕрдар куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ адӕм сӕ фарстаты фӕдыл цӕуынц куыд парламент, афтӕ хицауадмӕ дӕр ӕмӕ сӕ арӕх фӕхъӕуы закъондӕттӕг органы рекомендаци. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм фембӕлдтытӕ дарддӕр дӕр хӕсдзысты системон характер. Выражаю благодарность, что вот эта встреча состоится и состоялась. И будет еще, я думаю, впредь встречаться и решать вот эти задачи, которые поставлены перед исполнительной властью, перед законодательной властью, да и задачи, которые ставит перед нами народ. Я знаю, что проблем очень много, но они постепенно решаются. Я знаю и положение в районах, ситуацию, потому что информация и к вам поступает, и к нам поступает. Ну, по мере тех возможностей, которые у нас имеются в виду в финансовом вопросе, будем решать их постепенно. Хицауӕггӕнӕг къабӕзты къухдариуӕггӕнджытӕн сӕ фембӕлд дарддӕргонд ӕрцыд цӕрджытӕй райсгӕ куырдиӕттӕм ӕркӕсынӕй. Республикон политикон партийы Иугонд Ирыстон ӕмӕ ӕнӕкоммерцион хӕрзаудӕн фонд «Подари крылья» бафыстой ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бадзырд. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ партийы архайд дӕр бирӕбӕрцӕй рынчын сывӕллӕттимӕ баст кӕй у. Уымӕ гӕсгӕ сын ахӕм ӕмкуысткӕнынад хӕрзаудӕн фондимӕ уыдзӕн фӕстиуӕгджын. Бадзырды фӕлгӕтты арӕзт цӕудзӕн иумиаг мадзӕлттӕ, акцитӕ, программӕтӕ ӕмӕ проекттӕ, кӕцытӕ дзуапп кӕндзысты рынчын сывӕллӕттӕн ӕххуыс кӕныны интерестӕн. Фонд открылся в октябре, в начале октября. И когда мы начинали работу фонда, то первый, к кому мы обратились для проведения презентации, это была партия «Единая Осетия». Мы пришли, попросили помощи, и Алан Сергеевич нам ее оказал сразу же. И детей становится, конечно, больше в фонде. И мы счастливы, что у нас есть такие друзья. Это соглашение нам дает очень большую возможность для дальнейшей помощи детям. То есть это быстрее, мобильнее будет помощь им оказываться. И непосредственно, когда у нас вот проводились какие-то акции, мы тоже также обращались к партии «Единая Осетия». И они нам всегда оказывают помощь. Всегда. Хӕрзаудӕн фонды президент Цхуырбаты Татьяна ныфс бавӕрдта, сӕ архайды фӕлгӕттӕ кӕй фӕарӕхдӕр уыдзысты ӕмӕ сӕ тыхы кӕй уыдзӕн фылдӕр сывӕллӕттӕн баххуыс кӕнын. Вот сейчас у нас несколько детей, которые тоже непосредственно будут через партию оказана помощь будет им. Какие партии еще изъявили желание вот сотрудничать с вами? Ну, пока на сегодняшний день только одна партия, но я надеюсь, что в дальнейшем, что все партии нас поддержат, потому что это одно общее благое дело, и здесь нету никаких политических взглядов, есть здесь дети, больные, которым нужна просто помощь. Фонд, ну, фонд пока начинает только свою работу, мы уже оказали помощь 8 детям. Их, к сожалению, становится больше. Но я надеюсь, что мы будем расширяться, у нас будет больше и больше у нас будет и спонсоров тоже, и как-то друзей. Но я бы хотела, конечно, чтобы не было больных детей. Никогда. Чтобы наш фонд перешел в культурный какой-нибудь фонд. Тадтаты Алан банысан кодта, йӕ дӕлбараг партийӕн нырмӕ дӕр фыццаг рады кӕй уыдысты рынчын сывӕллӕттӕ. Дарддӕр дӕр ацы фарста уыдзӕн йӕ куысты сӕйраг фӕдыздӕхт. Партия «Единая Осетия» в меру своих возможностей всегда оказывает помощь таким детям и в лечении, и в транспортировке, и в приобретении нужного инвентаря данной категории детей, и чтобы вот их жизнь как-то смешивалась с жизнью тех детей, которые здоровые, они могли тоже передвигаться и общаться со своими сверстниками. И вот сегодняшнее подписание этого договора дает то, что партия уже будет проводить какие-то акции совместно с фондом «Подари крылья». Совместные акции будут у нас и по инициативе фонда тоже проходить. И, наверное, еще большую помощь мы сможем оказать данному фонду. Хотел бы обратиться ко всем политическим партиям Республики Южная Осетия, чтобы также сотрудничали с этим фондом. И не только к политическим партиям, но и к неравнодушным гражданам, у которых есть возможность помочь больным детям, чтобы они тесно сотрудничали с фондом детским «Подари крылья». И каждый из нас бы хоть маленькую толику своей помощи внес бы в этот фонд. А, как говорится, с миру по нитке мы можем уже помогать реально всем детям, которые в этом нуждаются. Экономика чысыл амалиуӕгады ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады фӕдыл парламентон комитеты ныр ӕртындӕсӕм хатт байхъуыстӕуыд цӕрджыты ӕмӕ цӕрӕгойты ӕрронизӕй бахизыны фӕдыл паддзахадон программӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуы фӕдыл информацимӕ. Куыд зонӕм, ацы программӕ ист ӕрцыд 2015 азы ӕмӕ уӕд ӕртӕазон. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы ӕмгъуыды хъуамӕ фӕнысангонд ӕрцыдаид ӕвӕрццаг тенденци ӕрронизӕй бахизынӕн, фӕлӕ хъыгагӕн программӕ ӕххӕстбӕрцӕй ӕххӕстгонд нӕ цыд. Статистикон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ сӕ нымӕц фӕфылдӕр куыдзы хӕстӕй хъастгӕнджытӕн. Ӕххӕстбӕрцӕй бахардзгонд не рцыдысты программӕйы фӕлгӕтты цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ вӕрд ӕрцыд, уыдон дӕр. Тенденция у нас идет к тому, что увеличивается число пострадавших от укусов из года в год. Так, если в шестом году, вот когда я начала работать, мы зарегистрировали всего лишь 93 случая, но это может быть еще связано с тем, что тогда вообще никак не регистрировалось. Это вот мы их заставляли уже, чтобы ЛПУ к нам присылали информацию. Уже в 2014 году было 586. В 2015 году 697 пострадавших, в 2016 692 и в 2017 году у нас официально зарегистрированных пострадавших укусами и ослюнениями 716 человек. И заметьте, на фоне, значит, реализации данной программы мы видим, что идет все-таки повышение. В 2016 году по отношению к 2015 году всего лишь на 5 человек стало меньше по всей республике. Иунӕг ӕвӕрццаг факт, кӕцы фӕнысан кодта Коцты Марина, уыд цӕрджытӕн сӕхи оперативондзинад ӕмӕ цырддзастдзинад уӕвӕг проблемӕмӕ. Зӕгъгӕ, уыдон ӕвӕстиатӕй бацӕуынц медицинон ӕххуыс райсынмӕ, ӕмӕ дзы уымӕ гӕсгӕ бынат нӕ вӕййы трагикон фӕстиуджытӕн. Иумиагӕй программӕ ӕххӕст кӕнын бӕрӕггӕнӕнтӕм критикон ахаст равдыста парламентон комитеты сӕрдар Джиоты Инал. Комитеты куысты хайад нӕ истой программӕ реализацигӕнджытӕ, уымӕ гӕсгӕ программӕйы фӕлгӕттыл ӕххӕстбӕрцӕй уынаффӕ нӕ цыд. Депутат Козонты Алан программӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм ӕнӕкӕсгӕ фӕндон бахаста программӕйы архайд адарддӕр кӕнын. Зӕгъгӕ, цы фӕрӕзтӕ дзы не рцыд хардзгонд, уыдонӕн хъӕуы сӕ хардзон статья фӕивын. Я так думаю, что эту программу, я не знаю, как коллеги наши посчитают, надо будет продлить, если есть такая возможность. И упор здесь есть, наши коллеги, они с районов, их больше всего беспокоит то, что отстрел, скажем, волков и шакалов, он вообще фактически не сведен, да, к нулю. И если какие-то, мы не можем сейчас распределить там остаток средств, это не целевое расходование будет. Но, может быть, на будущее мы именно четко пропишем статью, которая вот регулирует выдачу, вот, скажем, вот этих финансовых средств непосредственно людям, которые будут заниматься отстрелом волков и шакалов. Потому что в районах, я так думаю, Алан Андреевич подтвердит, это очень большая проблема. Ӕппӕт фиппаинӕгтимӕ программӕйыл дарддӕр уынаффӕ цӕудзӕн президиумы рабадты. Президиумы рабадтмӕ ма хаст ӕрцӕудзӕн 2010 азы кредиттӕ цы фермерон хӕдзарадтӕн лӕвӕрд ӕрцыд, уыдонӕн сӕ фӕстӕмӕ раздахын кӕнын. Дзырдӕн, 2010 азы Дзауы районы 15 фермерон хӕдзарадыл дихгонд ӕрцыд 10 милуан сомы. Се хсӕн уыд ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ ам нӕ цардысты ӕмӕ се хцайы фӕрӕзтӕй пайда дӕр не скодтой. Ма жауабын кузан пошли сафылдар сты шагедр ахамта на кусын. Фӕлӕ мана читаис ма чи кусы шагедар. Уыдонӕн мӕнӕн иннӕ район на 5 лет сарасты договорта. Мохан эртозмар шесты орос. Обидно дис на иннӕ районты мидӕг на сакойдар на канчвара именно жау районе гойдты тохто. Мана договорты мидӕг хороший кредитный договор так мы свест за каждый день просрочки 0,07% от суммы кредитов. ма ошто сумма хаст. Ма ердон ку фидуй на одон на денгач сасата бе сагажата со кобайкан. Ма шак хажу Иванич. Ма шутан ма на шопино как мосана ма то. Ма на жер чикусу куза фандаса куса на ермарта ермано куза. Чараг жмали фала варта лаги я фалум доре. Умшар почти. Ма сабожа хогецел куса бокусы. Карума бокусы. Банысангонд куыд ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ бынӕтты бабӕрӕг кӕнын хъӕуы алкӕцы хӕдзарады куыстхъомдзинад дӕр хицӕнтӕ бынӕттон администрациты хайадистӕй ӕмӕ хъӕуы се нцой фӕлӕууын ӕххуысхъуаг сӕ чи у, уыдонӕн. Как сказал Алан Дударович, нужен какой-то индивидуальный подход. Допустим, есть люди, которые помимо кредита потратили свои деньги по миллиону рублей, по 500, по 600 тысяч и попали под раздачу этой африканской чумы. У них есть соответствующие акты, бумаги, все необходимые документы. И опять мы не знаем сегодня, с кем это обсуждать, вот, будут ли к ним применяться какие-то преференции соответствующие, вот, или как с ним быть, или человек, допустим, в Завском районе есть люди, которые, допустим, образно говоря, человек просил 7 миллионов, ему дали фактически 1 500 000. То есть они свои деньги потратили и не работает сегодня, потому что ему не додали. Как ему вернуть сегодня эти деньги? Вот и как быть вообще, и никто сегодня нам, к сожалению, на этот вопрос не может ответить. Гом фарста у абоны онг дӕр бынӕттон продукци реализаци кӕнынӕн сӕрмагонд бынат. Иумиагӕй фермерон хӕдзарадтӕ райтынг кӕнын хъуыддаджы нырма ис скъуыддзаг кӕнинаг фарстатӕ, науӕд хъуыддӕгтӕ размӕ нӕ цӕуынц. Десятый гудӕй фӕстӕмӕ лично цуры куыл кӕнын Жауройны. Жауройны иу трактори и белорус. Это пресс кӕнӕ. Видер красный крест есть. Каши цум мӕнӕ успевот кӕнӕ, каши нӕрӕттӕ мӕнӕ успевот кӕнӕ. Евадайрмӕ минсельхозмӕ журам иу технико мохкуммӕ роттӕн нӕй просто. Уше белорус, это пресс кӕнӕ. Мӕнмӕ форум бошуди, нӕмӕ иу къуыри мӕнӕ бахӕццӕ фӕндагыл чидӕр чохсто, иннӕр чохсто. Ӕмӕ ӕрмӕст фермерӕй нӕу, фӕлӕ мӕм хъӕуы иу шолдаргой хӕдзӕрттӕ сӕрына. Мӕ афоныл йӕ куыст бакӕно. Мӕ хӕхбӕсты иу къуыри дӕ куыст куы нӕ бакӕной, мӕ куыст кӕвдо, уӕд сезон алыгъди. Иу мӕйджывӕй мӕймӕрдӕг сӕмӕй дӕ куыст бакӕно. Мӕ десятый гудӕй фӕстӕмӕ, уӕды рӕстӕджы минсельхозы чи уыди, хицауады уыдысты, уым низ пайда у. У мӕнӕ ордыги бошавджин, ордыги шаунто, никуы рошеди нӕма мӕ лӕг йӕ куыст бакӕн. Ерен хшой бозротты хай, обон дӕр нӕма понотню, кӕдӕм сӕрхӕссыд, куыд сӕ хъӕуы. Уӕды рӕстӕджы то ӕз зыдтӕн лично мӕ сӕ нӕдӕр иу зыдтой, кӕдӕм хӕсгӕсты, нӕдӕр сӕ иннӕ зыдтой, кӕдӕм хӕсгӕсты. Еват форстун минсельхоз дӕр, ходоныл процент мосваруй, нӕ договоры процент всти, проценты куйдон мокӕн. Куй фӕстӕмӕ КГБ журиш сафакутой, мӕнӕн шоферши, вола бенот вердест. Меди, өз бозоттан мӕнӕ золожник куд вей, мӕхи хшота дар моджи, ботостун хо мӕнӕ ротчусте, очи волосте народтуй, фаив джеммета ротчусте, обонио гимсун народтуй на. Мӕ ерен изуз ночит михшо кашай конас. Ушис кат қобо вай кенун. Чунис кат ничил хана, кай ма бақудина. Мӕ техникумам шудат вай кенун. Хотадорын фандис кутун, дувоз волжагер шавы карантиннан. Мӕ ношит месяц камай кен. Кофетан бошу дажижодо наисич фолиалосич. Я клиенты кут фесофо. Е нохам хоборо сельский хозяйство еще комас кусо. Валай эцоростуй шехуйно колбасни шехуйно фостомишиста. Обонжи кайфетто тиве бофарсу кайфус рой. Мадина йохам оргайсучма. Комитеты сӕрдар Джиоты Инал бахатыд хицауады минӕвар парламенты Кокойты Зурабмӕ, цӕмӕй хицауады хайадистӕй ацы фарста хаст ӕрцӕуа иумиаг уынаффӕмӕ. Политикон парти Иугонд Ирыстоны пресс-службӕйӕн куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй дарддӕр цӕуынц хӕдзӕртты агъуыстытӕ ивыны куыстытӕ. Ныридӕгӕн куыстытӕ цӕуынц фондз адресыл. Хуыбылты Валерийы уынджы 39-ӕм хӕдзары цӕрӕг Гӕззаты Анатоли зӕгъы, зӕгъгӕ, 10 азы дӕргъы хи тыхтӕй ӕхгӕдтой нӕмгуыты фӕдтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр уагътой къӕвдадон ӕмӕ хӕдзары къултӕ цыдысты ӕфхӕрд. Ныр, зӕгъгӕ, ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, уыйас азты дӕргъы ма мӕм исчи хъус ӕрдардзӕн уымӕй. Аши крышал фехалди мена морозоведи хажар. Мелсим белди градус нарел. Мене перки ясголготе атахтыстыны не хочете михоту им Гриша. Сте Анатолий Ильич ме башите нившиден бакоту не шеребу биревет. И вот неделя прошла и делают крышу. Дай Бог ему здоровья и 1000 лет жизни. Да-да. Ме махузат сте дуния да. Ну. Тедиты Заира иунӕгӕй хъомыл кӕны ӕртӕ ӕнахъом сывӕллоны, йӕ сӕрыл хицау йӕ фырт йӕ чындзы сты мард. Заирайӕн хи тыхтӕй пырх агъуыст раивын уыд ӕнӕрцӕугӕ хъуыддаг. Ныр уымӕн дӕр йӕ зӕрдӕ барухс. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолийы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ кусджыты къорд ӕвӕстиатӕй ӕрӕвнӕлдтой йӕ хӕдзары агъуыст ивынмӕ. Иугонд Ирыстоны пресс-службӕйы хъусынгӕнинаджы бындурыл ма хӕдзӕртты агъуыстытӕ ивдӕуы Сталины, Цоцийы фырт ӕмӕ Хъуылайы фырты уынгты дӕр. Ну, стыр бузныг зӕгъӕн Ираны президент Анатолий Ильичӕн. Мӕхӕдӕг ӕм схызтӕн, уый фӕрцы мӕнӕн агъуыст ӕрцыдис нӕ хӕдзар. Мидӕгӕй дӕр дзы бирӕ цыдӕртӕ уыди пырх къултеттӕ. Мӕнӕ бон цы боци мӕхицӕн нӕ тыхы мидӕг цы уыди, уыдӕттӕ дзы сарӕзтам. Мӕнӕ фӕрсӕгтӕ раивтам, мӕнӕ разӕй балкъон дӕр пырх уыди, уый дӕр бацарӕзтам. Афтӕ, фӕлӕ кърис араивын мӕ бон нал баци. Хедермӕ уыди аразинаг тагъди, уӕлӕ уӕле дӕр тъаститеттӕ уымысты. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ нӕ хицауадӕн. Тынг хорз хицауад нын ис. Иумиагӕй сисгӕ партион фӕрӕзтӕй ӕрдӕг азмӕ ивд ӕрцыд 77 хӕдзары агъуысты. Микрорайон Хурзарины цӕрджыты куырдиатмӕ гӕсгӕ парламенты уӕнгтӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петр, парламенты депутат Цоциты Игорь ӕмӕ парти Иугонд Ирыстоны сӕрдар Тадтаты Аланы хайадистӕй ацы бонты фембӕлдысты сӕ цӕрджытимӕ. Хурзарины цӕрджытӕ хъӕстхуыз уыдысты цалдӕр фарстайы фӕдыл, уыдоны хсӕн иумиаг канализацион линийы уавӕрӕй. Канализацион системӕ проблемон кӕй у, уымӕ гӕсгӕ йӕ дон тымбыл кӕны ададжы ӕмӕ уырдыгӕй та лӕдӕрсы Леуахимӕ. Сырӕзгӕ цадӕн йӕ цурты ахизӕнтӕ нӕй, сӕрд та бынтон ӕнгӕджы уыдзыстӕм, зӕгъынц цӕрджытӕ. Канализация мӕ ӕртӕккӕ лупцатӕ федистут. Спормет урдыгмӕ. Мӕ гом йӕ сӕр. Нӕ, ерыс хуызӕн у, стешы хуызӕн у джени, просто ерын элементарно, ерын ахъуыды. Парламенты уӕнгтӕ сывзӕргӕ уавӕры аххосаджы фӕдыл бацымыдис кодтой бынӕттон администрацимӕ. Банысангонд куыд ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ ацы проблемӕ бахӕсгонд ӕрцыд ГУП водоканалӕн ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы иуварсгонд ӕрцӕудзӕн. Иннӕ проблемӕ ӕрдзон газ. Айхъуыззагӕ Хурзарины микрорайон райста газ ӕмӕ ныр электроэнергийыл уыйас уӕз нал цӕудзӕн. Фӕлӕ куыстытӕ сты ӕрдӕгыл урӕд. Мӕнӕ газы суагътой, мӕнӕ сӕ суагътой, мӕнӕ хафтӕсты. Ӕндӕр уымӕй дарддӕр нӕдӕр газ уал ӕнӕхъӕн уже 6 азы мӕнӕ нӕ уыди газ. Сайонг ӕрбагътой мӕ сафтӕ ныууагътой. Парламент уӕнгтӕ ныфс бавӕрдтой фарстайы аххосаг сахуыр кӕнын ӕмӕ ӕмбӕлон мадзӕлттӕ райсын. Хицауадимӕ дӕр аныхас кӕнджынӕн, газы хицӕуттимӕ дӕр аныхас кӕнджынӕн, министры мисчыстӕм хӕвӕйса хотя бы хӕжартион баожа. О, хӕжартион тынынца, Дыккаг, хашы проблемӕйы тыххӕй устӕккӕ федтай, ныхас кодтон мӕхӕдӕг администрация городаимӕ. В курсе сты, поручение дӕтты уже президентӕй поручение дӕтты водоканалӕн, банымайудтам ӕй, значит, сыхъӕуы ӕмӕ уӕртӕм кӕсодстойник. Уидом дола урдам. Ави дола урдам қомен хӕссой шот чистной ме урдам шау Ул, Ави хӕс гунду, значит, мадам уже идет работа. Кусен чуши хабары. Значит, чеме меноше дӕтте частный сектор дам чи у, уидерме корпуста дӕр чисто, удон дӕр дам иво чистной ме шау ие. Уи тыххӕй дам қуди, значит, бинияш дӕр насустейт мадам удон шеме мол сывӕрӕм. Уи тыххӕй поручение Ма биния сывӕрджыста чистной. Мӕ поручение водоканала шеме банымайушы хъӕуы мел куыст шау уже. Дарддӕр сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуат. Коттеджтӕ иууылдӕр бирӕсывӕллонджын бинонтӕ лӕвӕрд цыдысты иу хӕдзары дзы ӕртӕ сывӕллонӕй къаддӕр нӕй. Ӕмӕ микрорайоны территорийы нӕу хӕрзарӕзт, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ фӕхъазынц цъыфы, зӕгъынц цӕрджытӕ. Партион фӕрӕзтӕй сын ныфс бавӕрдӕуыд хъазӕн фӕзуат саразын. Хурзӕрины микрорайоны уӕвгӕ ма парламентӕгтӕ бабӕрӕг кодтой Багаты Залинӕйы бинонты дӕр. Йӕ цыппар сывӕллонӕй иуӕн ис ДЦП. Сӕ хӕдзӕрттӕ сыл кӕй нӕ фидар кӕнынц, уый аххосагӕн сын нӕй регистраци, нӕ исы сывӕллӕттӕн пособитӕ дӕр. Бакусӕн дӕр ын никуы ис, йӕ рынчын сывӕллонӕн хицау хъӕуы. Сӕ электроэнергийы фиддонтӕ схызтысты 50 000 соммӕ, йӕ рынчын сывӕллоны пенси у 15 000 сомы ӕмӕ уымӕй цӕрынц. Прописка гуд не стӕм. Естественно, нам не выдают детские пособия тоже. Сергеевич, скажи Сергеевич. Мӕнӕн отказ кӕнынц, как многодетная мать афтӕдӕр на помощь. Из-за того, что у нас нету регистрации. Ну, регистрация в ближайшее время будет. Когда? В ближайшее время. Я сам этим занимаюсь. Не только у вас такая проблема, на хоть такая московские. У меня та же самая проблема, у меня нету документов на руках никаких. Партион ктения проблема байхъусыны фӕстӕ ныфс бавӕрдтой, кӕй бафиддзысты йӕ фиддонтӕн се мбис. Хӕдзар сфидар кӕнын ӕмӕ регистраци рацӕуын тыххӕй та ныртӕккӕ цӕуы куыст. Уымӕн ӕмӕ ахӕм уавӕры сты ӕрмӕст Хурзӕрины микрорайоны нӕ, фӕлӕ ма Мӕскуыйаг микрорайоны цӕрджытӕ дӕр, банысан кодта Гасситы Петр. Хъыгагӕн, не хсӕн ис ахӕм ӕмбӕстӕгтӕ, кӕцыты цардуаг зӕгъӕн ис у бынтон катайаг. Дзырдӕн Гафезы уынджы цӕрӕг Ӕлборты Хетӕг ныр 2 азы дӕргъы кӕсы йӕ рынчын бинойнагмӕ уатмӕ. Хӕдзар у уазал ӕмӕ уымӕл. Иу хатӕны судзы хъармгӕнӕн, иннӕты фиддӕнтыл не ххӕссы. Хӕдзары нӕй уавӕртӕ, уӕлдайдӕр хъарм дон, кӕцы у иууыл сӕйрагдӕр рынчыны хицауӕн. Акӕсӕм, ремонт кӕнинаг, аразинаг, нӕмӕм хъарм дони, нӕмӕм отопление ис. Дон дӕр мын атыдта, бынмӕ ныттыдта, ныццыдис мӕ. Стӕй мӕ капеччытӕ сдӕртӕ ме дедта 14 000 мын бахарз. Мӕнӕн нӕ нӕ ныффаг кӕн. Раздӕр Хетӕг цард Джеры, йӕ бинонтӕ ницы цух уыдысты, фӕлӕ рынчыны хицауӕн фӕсхъӕу цӕрын ноджы зындӕр у, ӕмӕ ныр бонӕттӕ дӕр кӕны йӕ бинойнагимӕ ацы уазал къуымты. Хетӕджы домындзинад у, цӕмӕй йӕ цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕной. И отопление автономное обязательно сын хъӕуы тыххӕй тӕригъӕд сты тыхджын. Уазал дӕр мӕм нӕ икуызан оскъуыди труба ӕфсӕйнаг ӕддӕмӕ сызгӕй, мӕ мӕхӕг 14 пофыстон икойцафатым. Мадам ерын уазал шаман труба нӕма басваркай. Ма еттӕ балхӕдтон пластмассовый мӕ баххуырстон еге сантехникӕ. Мӕ саразын кодтон. Мадам сти хъармджын. Ма кӕсай. Омаден хъарм. Хъармӕ хицӕн итхъӕлдиня. Исчи дын ис, бинонтӕ дын и чызг дын и лӕппу дын чи дын ис? Мӕнӕ мын ашы сылгоймаг ис, мӕ мын хой. Ашы сылгоймаг дӕ хо та кӕм цӕры? Уӕлӕ 12 Мӕ инвалид. Уый дӕр инвалид у. Мӕ йӕхӕдӕг дӕр аварийӕ бахаудта. Ерын дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Хосты фаг нын нӕ кӕны. Все ясно. Хос зынаргъ у, мӕ нӕ хостӕй та нӕ бон нӕ, уӕд уый дӕр хауд у, мӕхӕдӕг дӕр хауд. Фӕлӕ нӕ уыдон цъус фӕуромы. Мӕ сӕ уӕддӕр ныууадзӕм. Парламенты депутаттӕ Хетӕджы цардуавӕртӕ хи цӕстӕй фенын фӕстӕ ныфс бавӕрдтой, кӕй ӕркӕсдзысты йӕ фарстамӕ. Фыццаджыдӕр уал ӕй бахӕссын кӕндзысты, социалон лӕггӕдтӕ кӕмӕ ӕмбӕлы, уыцы номхыгъдтӕ. Ӕмӕ уыдзысты ӕппынӕдзухон хъусдарды бын. Уӕд рынчын адӕймагмӕ цы льготӕтӕ ӕмбӕлы, уыдон исдзӕн Заирӕ дӕр. Нӕ республикӕйы дӕрддзӕгдӕр районтӕй иу Ленингоры район. Куыд зонӕм, ам адӕм цӕрынц гуырдзиаг ирон хӕццӕ. Уымӕ гӕсгӕ дзы проблемон фарстатӕн дӕр вӕййы фылдӕр бынат. Парламенты депутаттӕ Цоциты Игорь, Гӕбӕраты Таймураз ӕмӕ Хуыбылты Илья кусӕгон балцы уыдысты ацы районы. Фембӕлдысты адӕмимӕ, байхъуыстой сын сӕ цардуагон фарстатӕм. Захъхъоры хъӕуы фембӕлд уагъд ӕрцыд скъолайы агъуысты. Райдианы депутат Цоциты Игорь цӕрджытӕн ӕрдзырдта закъондӕттӕг органы куысты здӕхтыл. Фӕстаг рӕстӕджы дзы цы ивындзинӕдтӕ ӕрцыд, уыдӕттыл. Уый фӕстӕ байхъуыстӕуыд цӕрджытӕн сӕхимӕ дӕр. Хъӕуы администрацийы Салак фӕнысан кодта иу проблемондӕр фарстатӕ, кӕцытӕ уӕлдай тыхсын кӕнынц цӕрджыты. Уыдоны хсӕн электроэнергийы къуыхцыдзинӕдтӕ, кӕцытӕ ӕвзӕрынц зӕронд цӕджындзты аххосагӕн. Фӕндӕгты уавӕр, нуазыны дон ӕмӕ бынӕттон телеуынадимӕ иумӕ Уӕрӕсейы централон каналтимӕ ӕвзӕргӕ техникон аххосӕгтӕ. Ну, фыццагыдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рухсы проблема нӕ. Вӕм байдау, куыддӕйддӕр погода фӕивын байдау, афтӕ. Мӕнӕ центральный фӕндагыл, ну, ам ивд ӕрцыдысты стъолбатӕ, фӕлӕ ам цыппарырдӕм дӕр хъӕутӕ цӕуынц. Мӕ уыцы стъолбатӕ сты ерын дӕр тынг ӕвзӕр уавӕры. Ортӕ сӕ хъуыды дӕр нӕ кӕнӕм уыцы. Мӕ гыццыл погода куы фӕивы, уӕд сразу дӕр рухс ахуыссы. Мӕ дзы стыр проблемӕтӕ вӕййы. Митыл хо дзырд дӕр нӕй. Бӕргӕ афтӕ дзурынц, зӕгъӕд, мӕнӕ хӕхты цӕрӕм, фӕлӕ нӕм дон никӕмӕ нӕй. Мӕ ма ноджы уыцы хъӕутӕм бацӕуӕнтӕ. Гыццыл дӕр дон куы райвӕлы кӕнӕ, дӕр сразу ну, нал вӕййы байдал, бацӕуӕн, кӕм сцъыф вӕййы байдал, хӕрдтӕ, ам. Мӕнӕ Цъубеммӕ ис уӕртӕ Цъолды хъӕу, ноджы йӕ фарсмӕ хъӕуты ис ахӕм ссӕвӕнтӕ сӕм надавутӕ. А телеуынынад махмӕ уый нын у алкӕмӕй сӕйрагдӕр. Ирон канал. Уый дӕлӕ зӕй куыд зонын, афтӕмӕй Гуырдзыйы хъӕуты ис, уынын кӕны Буры районтимӕ. Махмӕ кӕдӕрмӕ уымӕ эд кӕнӕм, никуы, никуы нӕм. Уырыссаг канал не дисич? Уырыссаг иу ӕвдисы. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ас уже финансовые средства заложены в бюджете. Ӕмӕ райдауджысты кусӕн куыстытӕ уже столбатӕ ивыны куыстытӕ хъӕуты, бирӕ хъӕуты, канд ам нӕ. Херен мах уже проблема онзунджестам, мы будем ставить этот вопрос перед групп энергоресурсом, чтобы они это село тоже внесли уже проект. Ну, ивджесты столбата нӕмӕнгӕй. Уже заложены бирӕ хъӕуты ивджесты столбата. И ашыкост райдауджени сашиаз нӕмӕнгӕй. Дарддӕр фӕндагы тыххӕн мӕ бон зӕгъын уый цывӕрджыстӕм хицауады раз уыцы фарста. Фӕлӕ ма телевиденийы тыххӕн дӕр. 20 миллионов рублей были заложены в бюджет для перехода на цифровое телевидение, вещание. Цифровое телевидение мӕ хъуамӕ рахизӕм. Парламенты сӕрдар ма куы уыди Бибылты Анатоли. Хевӕд жырд цыди цӕуыл, цӕмӕй аналоговый телевидение кӕсы, ома мӕнӕ абон шамай ӕвдисынч каналтӕ. Телебудимӕ чи кусы, мӕнӕ хави шамай боевой? Хави шамай боевой цифровоймӕ. Фӕлӕ цифровой телевидение райдаудженис сразу республикой территория иуылдӕр не обхватит. То есть иу саражысты часть некоторых районов город, Сте дарддӕр шауджен нӕхъӕр республикӕйы, хъуамӕ нӕхъӕр республикӕйы уа цифровое телевидение. Это будет делаться. 2 года, 2,5 года, но эта проблема будет решена окончательно. То есть цифровое телевидение рахизжестам без никаких перебоев. Это будет. Но помимо этого, до тех пор, пока мы не перейдем на цифровое телевидение, ома поддержка кӕнӕм аналоговый телевидение. Ома абон кӕсы у, абон нӕм шы приемниктӕ ӕвдисы хӕви. Хашыздани школайӕн нӕ уыди, хай уыди интернат. Мӕ выбортӕ куы байынчат постоянно шӕвынчам. Здесь у нас одна маленькая комната внизу. Мӕ теннисный стол. Стол-то большой, комната маленькая, да? Фӕлӕ сывӕллӕттӕ с удовольствием туда ходят. Значит, Витахаймӕ зал нӕй. Мӕ переменоты физкультура и удашӕвын шурда. Теперь этот стол не каждый раз, когда выборы, приходится я сыхалын. Мӕнӕ фехӕлди, эннен тилтӕй бостатау. Ашы выбортӕн проблема фӕзынди. Ӕмӕ вот ашы Дагъисты шамажуры. Неужели нельзя? Хаушы клуб ӕркӕсой йӕм, раремонт ӕй кӕной. Ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмбӕлон ӕгъдауӕй хъӕуы уазой выбортӕ дӕр, ӕмбырдтӕ дӕр, встречатӕ дӕр, потому что во всех селах, районах и прочее, хаушы встречатӕ хӕмрӕтты шӕнчофтӕ нӕуы. 20 из 34 депутатских мандатов принадлежит партии «Единая Осетия». Ӕмӕ уый тыххӕн, уый фӕрсы мах аразӕм, значит, программа реализуется по замене кровель. Около уже 60 кровель были заменены. Ну, амалчидӕр нӕнизвӕд, бирӕ рынчын сывӕллӕттӕ вӕййы, рвитӕм сӕ на лечение, там фӕндаггӕгтӕ сын оплачиваем. В общем, кӕдӕй зонут, парламенты сӕрдар ӕмбырдтытӕ уазы, партияйы сӕрдар ӕмбырдтытӕ уазы, ӕмӕ уыцы ӕмбырдтыты шы проблематӕ сывӕрын байдан, чи разы адӕм уыдоны сты партия ӕхсатӕй ӕххуыс кӕны, кӕйджы лечение ма рвитынч, кӕйджы, ну, работа идет в этом направлении. Мӕнӕ шы фарста рывӕрдта терен клубы тыххӕн хаушы хъуыддагын махӕн нӕ бон у аскъуыддзаг кӕнын благодаря партийным средствам рывӕрджыстӕм фарста Чъребаимӕ уын аскъуыддзаг кӕнджыстӕм уыцы триколоры тыххӕн хабар. Хъуамӕ уа хъӕуы мидӕг ахӕм бынат, шыран адӕм ӕртымбыл уой, бакӕсой, кӕй алӕвӕрдтӕм фӕнды, кӕй ӕмбырдты уазын, скъолайы сӕ ма хъуамӕ уазӕм уыцы ӕмбырд. Раст у. Скъолайы хъуамӕ ма уазӕм ахӕм ӕмбырдтӕ. Цӕрджыты фарстатӕм байхъусыны фӕстӕ депутаттӕ банысан кодтой, иуӕй проблемӕтыл ныридӕгӕн куыст кӕй цӕуы, иннӕтӕй ныфс бавӕрдтой, кӕй сӕ сӕвӕрдзысты компетентон органты раз. Скъолайы директор Хуыгаты Рита фарста сӕвӕрдта скъолайы цы цухдзинӕдтӕ ис, уыдоныл: партатӕ ӕмӕ дуӕрттӕ сты зӕронд ӕмӕ пырхытӕ. Зӕгъгӕ, нӕй нуазыны дон скъолайы кӕрты дӕр, сывӕллӕттӕ уый аххосагӕн хизынц трассӕйы сӕрты, цыран тынг тӕссаг у машинӕтӕй. Доны цухдзинады фӕдыл фарста сӕвӕрдта фельдшерон-акушерон пункты гӕс Плиты Ларисӕ. Зӕгъгӕ дзы къухӕхсӕнтӕ сӕвӕрдӕд, фӕлӕ сӕм дон нӕ бауагъдӕуыд. Нӕ йын уавӕртӕ рынчынтӕ исынӕн, зӕронд тӕрхӕг нал уромы адӕймаджы уӕз. Сӕ инвентар ӕнӕхъӕнӕй у зӕронд. Бынаты цӕрӕн хӕдзӕрттӕ цалцӕг кӕныны фӕдыл фарстатӕн дӕр. Монастыры хъӕуы цӕрджытӕ домындзинӕдтӕн сӕ бындур уыд социалон фӕдыздӕхт. Хъӕуы бирӕ ис иунӕг низӕфхӕрд адӕм. Нӕй сын льготӕтӕм гӕсгӕ рынчынтӕ цы медикаменттӕ хъуамӕ исиккой, уыцы фӕрӕзтӕ. Чысыл пенситӕ сын цӕрыны фаг дӕр нӕ комынц. Для социальных незащищенных которые не имеют такого возможности купить на зимний период дрова. Государство выделяет. Орчосանը военнита вересакта. Махмер бацен, цабри одам дар махма бацен, цедон нефакене бойда. Ме махке вай хасецидон. Ме цархаты захтузем, дон саразем, ницемеке, просто бару. Менам схлеб. Валлаг схлеб. Хъӕстхуыз уыдысты куысты бынӕтты фӕдыл дӕр, бирӕтӕ дзы кусынц цалдӕр горӕтты, иуӕй-иутӕн та куыст дӕр нӕй. Хъомтӕ фӕллой дарӕм нӕ стуртӕ йеддӕмӕ хугӕнӕнимӕ сын ам уалдзӕг хисуй, туг баскаруй, та рынчын у, та сиу, сирдӕм у. Мӕ чиу хомы хунӕ ма чидӕр ма кӕсай. Нӕ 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 лӕппу гондис нӕ. Нӕ бынаты кус, бынаты нӕ. Хугӕнӕ хойром лева ме hat хазуила бай от сукси са турциан. Сасудин сисак ференч лас кубед кана хытав таюина. Администрация президента Рашид Исахан уынаффӕ, кӕсы уынаффӕмӕ гӕсгӕ дыууӕмӕ уымӕй фылдӕр бынӕтты чи кусы, уыдон хъуамӕ сапредилаци кӕной. Ома, кӕнӕ кусыс иу бынаты мӕ ӕвзарыс цы бынаты дӕ, иннӕ бынат та ды дӕттыс ӕндӕр адӕймагӕн. Уымӕ тан стыр бынӕтты. Бамбӕрстон. Стыр бынӕтты. Ашы тӕккӕ уыцы фарстыл куыст цӕуы. Ома, адӕм дыууӕмӕ уымӕй фылдӕр бынӕтты чи кусынц, уыдон хъуамӕ сӕ иу бынат ныууазой. Мӕджыр баша ӕндӕр адӕймаг, молодой уджин кӕнӕ куыст кӕмӕн нӕ, ахӕм адӕймаг кӕсы башауджемӕ бакусдженис. Уый уже центры реализаци сӕ центры Чъребайы. Айонгдӕр бахӕццӕ уджени. Цъинагары цӕрджытимӕ фембӕлыны агъоммӕ депутаттӕ бабӕрӕг кодтой сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Сывӕллӕтты хӕлц ӕмӕ уагдоны иумиаг сыгъдӕгдзинад нӕ сывзӕрын кодтой фарстатӕ. Цӕрджытимӕ фембӕлыны рӕстӕджы дзырд цӕуы хъӕууон хӕдзарадон техникӕйы цухдзинады фӕдыл дӕр. Хъӕууон цардӕн ӕнӕ зӕххы куыст уӕвӕн нӕй, дзырдтой цӕрджытӕ. Ардӕм бостам сӕмӕй алкӕмӕн дӕр йӕ содовар бозунӕн. Кӕд сымахӕй искӕмӕн, кӕнӕ уе ввахс адӕмӕй искӕмӕн, кӕнӕ къабӕзты кӕмӕйдӕр, кӕнӕ лӕг йӕхицӕй мозӕгъа. Ма фефсӕрмы кӕнӕн, куыддӕр кӕныс дӕр, уӕд къабӕзтӕ сӕ тыхӕй кӕнӕ сӕ къухтӕ сӕвӕдинтӕ зӕгъой, Ошлаг хӕумӕ ус хъуыддагӕй тыхсы кӕнӕ макӕй тыхсы кӕнӕ тыхсы, фӕлӕ оштаг кофталварумӕ бирӕ тыхсы. На порта убеждата йӕ бон, ӕмӕ цӕгӕн ӕвгӕ сыхӕскӕнджытӕм одамӕ сӕ интеграци. Техникайы проблема нӕм ис мӕнӕн. Йӕ причина та у цыдӕр агросервис нӕм ис, мӕ ма пачина цӕкӕнӕн Цхинвалмӕ. Нӕхи пачина не сты. Мӕ кӕд ургӕ исты запчасты ревитан байданц, кӕд уымӕ исты саразын байданц. Мӕ амӕразын, мӕнӕ Шотаевичимӕ дӕр гадавачот хас равӕрдтам, цӕмӕй уыцы техника нӕхимӕ раппармӕ нӕхӕдӕг нӕ куыстам. Мӕнӕн ныма бӕрӕг нӕ уыцы ныхасы тыххӕй. Ерын ацафо кӕй байтауи, кӕнын лӕгъз кӕнын. Кӕнӕ хъӕусы техникайы фарста Ир агросервис Цхинвалы, прямо уый сахам сервис. Инвестицион программӕмӕ хаст ӕрцыд Цъинагары централон фӕндаджы арӕзтад. Хъӕуы фӕндӕгтӕ та ацаз райдайдзысты цалцӕг кӕнын. Мӕнӕ цалынмӕ бибуртӕ, мӕнӕ сари шакуту рухсытӕ. Мӕнӕ нисова рухсытӕ. Рухсытӕ хъӕуы мидӕг. Набакотуй. Мәц кӕгӕ сина бакутуй, кӕгӕ зутхӕ бакутуй ма. Ула зон кӕмдӕр сӕрхъӕуимӕ бирӕгътӕ хуртуй. Мӕнӕ рухсытӕ удӕ бадӕттуй. Мӕ дауцы смоха бахӕста, бабудар нӕрхӕд бозолысты. Абудар рухсытӕ нӕ боте. Абривы дӕр Орчъосаны дӕр хъӕуы мидӕг цӕуы бирӕ комкоммӕ хӕдзӕрттӕм. Мӕ хӕдзар искӕфы амтӕ. Мӕ освещение уже бирӕ хонавацӕдзӕни. Нӕй, нӕй, освещение хъӕуты я имею в виду. Цукат хъӕуы базондзынӕн цукат хъӕуы туци талынг. Иу лампучка дзы беттиан судзы, иу столба ничи судзы беттиан. Арӕзтадон куыстытӕ цӕуы хъӕуон клубы дӕр ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн эксплуатацимӕ. Бынат уыд ӕвӕстиат медицинон ӕххуысы сӕр кӕй хъӕуы, ахӕмтӕн дӕр. Парламенты депутаттан Ленингор районмӕ сӕ кусӕгон балц уыд 2 боны дӕргъы. Абреу, Орчъосан ӕмӕ Цъинагары хъӕуты цӕрджытӕ дӕр активон уыдысты сӕ проблемӕтыл дзурынмӕ. Дзырдӕн, Абребы хъӕуы цӕрджытӕ фарста ӕвӕрдтой медицинон пункты фӕдыл. Бирӕ ис хъӕуы сӕкӕрнизӕй рынчынтӕ ӕмӕ сын ницы ӕххуыс цӕуы. Медпункт нӕй. Медпункт фактарджы нӕй. Вообще даже нӕй. Алы рассвӕрдтой, монастырь, Цъинагар, Орчъос, арӕндӕри фӕлӕ ам нӕй. Ам бынӕттон нӕни нӕхи дохтур. Фӕлӕ лазарынчы хонады хатун ацунда баххуыс кӕна, ницы. Кӕдӕм обращаться кӕнӕм Ленингормӕ? Ленингормӕ скоримӕ. Хо скоримӕ фӕдзурӕм ӕрхӕццӕ, уый ӕрцӕуы, бары фӕлӕ цалмӕ скори ардӕм ца, аласа адӕймаг уӕдмӕ уже. Дохтур джис нӕвина? Дохтур нын дзӕбӕх дохтури фӕлӕ. Амӕн дӕр хостӕ нӕ дӕттынц. Хъӕуы ис цӕрӕнуатон проблемӕ дӕр. Джиоты Зояйӕн йӕ хӕдзар Цъубены у пырх, уымӕ гӕсгӕ цӕры кӕйдӕр хӕдзары. Ахӕм авары цӕры Зозырты Нателла дӕр, йӕ сидзӕр сывӕллӕттимӕ цӕры ӕцӕгӕлон адӕймаджы хӕдзары. Нӕ хъӕубӕстӕмӕ ма проблемӕ зонынц, зӕгъы. Ссардта Захъхъоры Цъуберы, Захъхъоры районӕй дӕ нызам Ленингор районӕй. Мӕ мӕ хӕдзар ныккалди, хӕдзар мын нӕй, дуар мын нӕй. Алчидӕр ӕй зоны, дӕлӕ кӕмӕ цӕрын, кӕйдӕр хӕдзары цӕрын, мӕ уд хӕдзары кӕмӕ цӕрон ӕз. Мӕ мӕ хӕдзӕрттӕ радтут Ленингоры. Районы центрмӕ науӕд горӕтмӕ сын нӕй транспортон бастдзинад, зӕгъгӕ, сыхаг хъӕутӕм цы автобустӕ цӕуынц, уыдон афтӕ-идзаг вӕййынц ӕмӕ сын никуы фӕуромынц. Бахатыдысты, цӕмӕй сын рахицӕн кӕной маршрутон такси. Чъребамӕ Ленингормӕ нӕй нын транспорт. Иу маршруткӕ нын уыди, уый дӕр аластой. Мӕ уым Чъребайы лӕввы. Мӕнӕн хъӕуы нӕуӕг ныр радтат нӕуӕг. Зӕронд цы кӕнӕм хъӕуыстӕм. Парламентаритӕ ныфс бавӕрдтой, ацы фарстатӕ кӕй сӕвӕрдзысты паддзахадон автотранспортон управленийы раз. Херен Цхинвалмӕ ссыдис ног транспорт. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй балхӕдтой, закупили там газельтӕ автобустӕ ис. Ӕмӕ Чъребамӕ ерын куы ныццӕуын, уӕд ӕй хистӕр разрывӕрджынӕн уыцы фарста, сӕмӕй махӕн ардӕм иу маршрутка свиделят кӕной. Обязательно. Ома уынӕм что езжаг вӕййы машинӕмӕ, мах баззайын байдӕут нӕ транспортӕй, бамбӕрстон нӕ проблемӕ. Сӕ балцы рӕстӕджы ма депутаттӕ бабӕрӕг кодтой ныллӕг социалон уавӕртимӕ бинонты дӕр. Дриаты Донарайӕн йӕхицӕн дӕр ӕмӕ йӕ фыдӕн дӕр се нӕниздзинад у ӕфхӕрд. Йӕ фыд Владимир у уатон рынчын. Хъӕуы йӕ инвалидон коляскӕ, фӕлӕ сын нӕй фӕрӕзтӕ. Мӕ фыд дӕр рынчын у, уже азӕй фылдӕр уатон у тынг. Уӕдӕй дӕр мӕнӕ иде куыд ис 90 годы хӕст куыд ис, уӕд фӕцис афтӕмӕ, уӕдӕй фӕстӕмӕ рынчынтӕ кодта мӕ йын азӕй фылдӕр уже уаты хуыссы. Мӕнӕн даже хосты фаг дӕр нӕ кӕнӕм. Орчъосаны хъӕуы цӕрджытӕ фарста сӕвӕрдтой сӕ уӕлмӕрды алыварс бамбӕрзӕныл, дзырд цыд полигоныл дӕр. У сӕм хӕстӕг ӕмӕ дзы тынг тыхсынц цӕрджытӕ. Паддзахадон арӕн хицӕнгӕнгӕйӕ Туаты Жужунӕн йӕ зӕххытӕ баззадысты арӕнӕй иннӕ фарс. Ахӕм проблемӕ ис бирӕ цӕрджытӕн, зӕгъгӕ, зӕххы куыст куы нӕ кӕнӕм, уӕд иунӕг пенсийӕ фӕцӕрӕн нӕй. Мӕ зӕхх ахатти Гуырдзыстонмӕ иуылдӕр. Мен 4 азы тох кӕнынмӕ мын нӕй. Ма иунӕг ус дӕн, хӕдзары границамӕ мын ахатти. Куы алыг кодтой фӕндагӕй. Мӕ стӕй мӕ чызг рынчын у, уымӕн йӕ чызг институты ахуыр кӕнынӕн. Культурӕйы хӕдзарӕн та домдӕуыд музыкалон инструменттӕ ӕмӕ бандӕттӕ. Цъинагары фӕсивӕды домындзинад уыд бынӕттон тренажерон клубӕн спортивон инвентар самал кӕнын. Бахатыдысты ма, цӕмӕй спортивон цӕттӕдзинад райсыны секцитӕ бакӕной, цӕмӕй тренеры къухдариуӕгады бон кусой сӕ физикон цӕттӕдзинадыл. Ӕппӕт фарстатӕм дӕр байхъусыны фӕстӕ парламенты депутаттӕ ныфс бавӕрдтой, кӕй сыл бакусдзысты компетентон къухдариуӕггӕнджыты ӕххуысӕй.